Açan taa yoktu aydınnık dünnä, angısının büüklüünä, gözelliinä hem kaplanma zenginniinä mayıl olêrız, açan taa yoktu ne aydınnık, ne dä vakıt, binnärlän angellän dolaylı Allah aldı karar, ani ilgili herbir insana, kim nezamansa yaşadı, yaşêêr ya da yaşayacek er üzündä. Karar, ani sonsuzluun büüklüünü hem kaplanmaz mutluluunu O isteer paylaşmaa insan dünnesinnän. Neçin O düşündü yapmaa bunu? Biz yok nicä bunu bilelim, ama Ayoz Yazılardan bileriz, ani Allah sevgidir. Sevgi dä herkerä isteer paylaşmaa varlıını. Ne dä olsa, Allah bilärdi, ne paaya bu iş Ona çıkacek. Onun hepsindän haberi var. O bilärdi, ne paaya çıkacek Ona serbestlik, angısını O verdi kendi yarattıklarına. Ama sözleşmää kendi gibilerinnän var nicä sade onnarlan, kim serbesttir. İnsan taa yokkän serbestlii artık kullandı şafk angeli da gitti Allaha karşı. Da gelecek insan dünnesi edendi kolaylık ayırmaa.